Starfsmenn Eflingar voru í stöðugum ótta við fyrirvaralausar uppsagnir og töldu víst að stjórnendur félagsins héldu út í eins konar aftökulista. Þetta stendur í ályktun trúnaðamanna sem birt var stjórnendum Eflingar. Forsætisráðherra segir umræðuna á loftslagsráðstefnunni í Glasgow snúast aðgerðir, ekki aðeins markmið. Þjóðarleiðtogar hafa samþykkt að hætta eyðingu skóga og að minnka losun metangass fyrir árið 2030. Þórir Sæmundsson var rísandi stjarna í Þjóðleikhúsinu en fær hvergi vinnu núna 4 árum eftir kynferðislegar myndsendingar og fréttir af þeim. Hann segist hafa misst vinnu í 3 gang eftir að hafa verið googlaður. Norðurlöndin þurfa að fara yfir það sem fór úrskeiðist í samskiptum þeirra í faraldrinum, segir samstarfsráðherra Norðurlanda. Viðbrögðin verða til umræðu á að þingi í Norðurlandaráð sem stendur í Kaupmannahöfn. Verðlauna ljósmynd nemenda í Fjölbrautaskólanum við Ármúla til sýnis á loftslagsráðstefnun í Glasgow. Móðir ljósmyndarans í fyrirsætan og matarlitur var meðal annars notaður við listræna útfærslu. Gott kvöld. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segist bjartsýn á góðar niðurstöður á loftslagsráðstefnu í Glasgow. Hún flutti ávarp þar í dag. Hún segir mun meira rætt beinar aðgerðir en ekki aðeins markmið eins og var á Parísarráðstefnu 2015. Það dugi þó ekki, það verða að gera betur. 2007. Loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna framhaldið í Glasgow og í dag ávarpiði þjóðarleiðtogar hana. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra flutti sitt ávarp í hádeginu og sagði Ísland vera meðal fárra þjóða sem hafi lögfest markmið kolefnishlutleysi og ætli að ná því ekki seinna en árið 2040. Hún sagði markmiðin frá París ekki duga til að hemja hlýnun jarðar, gera þurfi betur. But there are also signs of progress that give ground for hope and optimism. The promise of the Paris Agreement is alive and well, and I sense a great ambition here in Glasgow. There is demanding work ahead, but it can be good work as well. Green transition can and must be the growth story of the 21st century. Save the day and the planet. Katrín segir það hafa verið ljóst fyrir ráðstefnuna að menn hafi ekki verið of bjartsýnir, en eftir gærdaginn og sterka opnun Breta hafi væntingar aukist góða niðurstöðu fyrir loftslagið og mannkynið. Þannig að það svona töluverðir svona undirstraumar hér, getum að fundi. Mjög mörg samtöl út í hópnum og ég held að við verum bara að halda áfram að vera bjartsýn á að það náist hér góða niðurstöður. Þannig að þú ert bjartsýn? Ég ætla að leifa mér að vera það. Auðvitað veit ég að það getur brugðið til beggja vona og það eru auðvitað vissir leiðtogar sem mættu ekki á leiðtogar hlutar ráðstefnuna. Og það sannanlega ákveðin breyting sem hefur orðið frá ráðstefnun í París. Ég get alveg sagt það að umræðan komin á miklu svona aðgerða miðaðra form. Það meira verið að ræða beinar aðgerðir og ekki bara markmiðs og hverju þær aðgerðir að skila. Katrín segir að á þinginu sé tekið eftir því sem Ísland og Norðurlöndin séu að gera og þau upplifi góð og sterk viðbrögð. Sameiginlegur norrænn viðburður hafi verið í morgun þar sem kynntar voru fjárfestingarlífeyri sjóða í grænum fjárfestingum sem hafi vakið mikla athygli. Þjóðarleiðtogar yfir 100 ríkja á loftslagsráðstefnunni hafa samþykkt að stöðva eyðingu skóga fyrir árið 2030. Umhverfisverndarsinnar eru svartsýnir á að loforðið verði efnt, enda hafi áður verið gefnar út svipaðar yfirlýsingar. Einnig var samþykkt að minnka losun metangass og þykir það mikill áfangi. Síðari dagur viðræna þjóðarleiðtoga á ráðstefnunni var í dag. Samkomulag náðist að minnka losun á metangasi, CH4, 30% fyrir árið 2030. Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins, sagði að með þessu væri hægt að halda lífi í draumnum að hlýnun jarðar fari ekki yfir 1,5 gráðu. Gasið 80 sinnum öflugra en koltvísýringur og það berst út í andrúmsloftið meðal annars við framleiðslu og jarðefnaeldsneyti. Kína, Indland, Rússland og Ástralía skrifuðu þó ekki undir. Today, it's over 80, it's approaching 100 countries that are signing on. That's nearly half the global methane emissions.
are 70% of the global GDP. And it's not it's going to make a huge difference. And not just when it comes to fighting climate change, as Ursula pointed out, the physical health of individuals and a whole range of other things. Fleiri ríki standa að loforði að stöðva eyðingu skóga, yfir 100. Þar á meðal Brasilía. Stór hluti Amazon, stærsta regnskógar í heimi, í landinu og þar hafa stjórnvöld leift skógarhögg og búskap. Let's end this great global chainsaw massacre by making conservation do what we know it can do. And that is deliver long-term sustainable jobs and growth as well. Ведь в нашей стране расположено около 20% всех мировых лесных массивов. Мы принимаем самые серьезные и энергичные меры для их сохранения. Stemt að því að stofna sjóð með 19 milljörðum dollara og á að nýta hann til greiðslu bóta til þeirra sem verða fyrir skaða af þessum aðgerðum. Umhverfisverndarsinnar hafa þó efasemdir að loforðin verði efnt. Á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna árið 2014 var samþykkt að minnka skógareyðingu helming fyrir árið 2020 og stöðva hana alveg fyrir 2030. Samkvæmt rannsóknum hefur ekkert þokast í þá átt. Í færslu umhverfisverndarsamtakanna Greenpeace á Twitter segir að mörg ríkjanna sem nú lofi bót og betrun hafi í gegnum tíðina vaðið yfir frumbyggja og eitt skógum. Starfsmenn Eflingar voru með sífelldar áhyggjur af fyrirvaralausum uppsögnum en þorðu ekki að tjá sig af ótta við að lenda í óvinahóp eða á aftökulista. Þetta meðal þess sem framkemur í ályktun trúnaðarmanna Eflingar sem skrifuð var í júní. Á starfsmannafundi á föstudaginn fór Sólveig Anna Jónsdóttir, þá formaður Eflingar, fram á við starfsfólk að það drægi til baka lýsingar úr ályktun trúnaðarmanna sem samþykkt var í júní. Að öðrum kosti myndi hún og Viðar Þorsteinsson segja af sér. Daginn áður hafði fréttastofa sent Sólveigu spurningar ályktununa í kjölfara viðtals við Guðmund Baldursson, stjórnarmann í Eflingu, sem birt var á föstudagskvöld. Sólveig Anna vísaði ályktununa þegar hún tilkynnt afsögn sína á sunnudagskvöld og talaði þar ofstækisfullar lýsingar. Fréttastofa hefur hérna margumrættu yfirlýsingu undir höndum. Þar lýsa trúnaði með því að margir starfsmenn Eflingar hafi leitað til þeirra og lýst yfir áhyggjum, óöryggi og ótta. Þeir séu með stöðugar áhyggjur á því að fyrirvaralausar uppsagnir séu yfirvofandi eða jafnvel þegar orðnar. Tekin eru dæmi af áhyggjum starfsmanna. Vita ekki hver næstur að hætta. Ef slökkt inni hjá einhverjum þá búið rekan. Fólk þorir ekki að tjá sig vegna ótta við að lenda í óvinahópnum eða aftökulistanum. Þeim misboðið hvernig farið með aðra starfsmenn. Margir vita ekki hvað í gangi eða hvað hefur gengið á í aðdraganda brottrekstar samstarfsfélaga og starfsmannafundir valda stressi vegna ótta óvænta atburði. Í ályktuninni segir að áhyggjur þeirra séu ekki nýjar af nálinni. Þær hafi þróast og dýpkað með árunum. Á þremur árum hafi 22 starfsmönnum af liðlega 50 manna starfsmannahópi verið sagt upp eða þeir hægt. Kallað eftir því að boðað verði til vinnustaðafundar svo að starfsmenn geti viðrað þessar áhyggjur sínar. Í niðurlagi bréfsins segir, það ekki hægt að búa við þetta lengur og við megum alls ekki missa fleiri úr starfi. Við getum alveg gert þetta að góðum starfstað. Sólveig Anna sagðist í yfirlýsingu sinni ekki telja sig hafa heimild til þess að afhenda umræta yfirlýsingu. Það stangast á við álit lögfræðings ASI, en minnisblað hans erindi Guðmundar, dagsett 1. september, var lagt fyrir miðstjórn ASI. Í því segir að telja verði að formanni félagsins kunni að vera óheimilt að neita Guðmundi og öðrum stjórnarmönnum Eflingar aðgang að gögnum sem varða starfsemi félagsins, starfsmenn þess og vinnuskilyrði þeirra. Það var hins vegar mat lögmannsins að ASI hefði engar heimildir til afskipta af innri málefnum Eflingar og efnislega meðferð því ótæki miðstjórn. Þetta verður áfram til umfjöllunar í Kastljósi Einar. Já, við fáum ekki Sólveigu Önnu, fyrrverandi formann Eflingar, hún gaf ekki kost á viðtali en Viðar Þorsteinsson, fyrrverandi framkvæmdastjóri og hennar helsti samstarfsmaður, ætlar að koma í Kastljós til þess að ræða við okkur. Þessa ályktun trúnaðarmannanna sem að lýsir því að þeir eru hreinlega hrætti við að mæta í vinnuna vegna fyrirvarar lausra brottvísana og eins og maður les úr þessu þá leið fólki einfaldlega ekki vel.
og svo þeim stillt þarna upp í vegg af formanninum og sagt ef þið dregið ekki til baka þá hérna þá hætti ég og hún hætti. Og hvers vegna þetta þurfti að fara alla þessa leið, af hverju var ekki hægt að leysa þetta, af því það líka samstarfsvilji í þessu bréfi. Og svona eitt og annað, af hverju þau vildi ekki að þessar upplýsingar færu inn í stjórnina, starfslokasamningar og einstilt fleira. Kastljósið þetta, takk fyrir hérna. Leikarinn Þórir Sæmundsson sem var rekinn frá Þjóðleikhúsinu fyrir 4 árum eftir kynferðislega myndsendingu segist ekki hafa átt sér viðreisnar von síðan. Hann hafi sótt milli 200-300 störf án árangurs. Þórir Sæmundsson var rekinn frá Þjóðleikhúsinu vorið 2017. Það komst þá ekki í hámæli fyrir en nokkrum mánuðum síðar. Þá birtist frétt í DVF að hann hefði sent tippamynd á ólögráða stúlku. Þóri segist sjálfur hafa staðið þeirri trú eftir samskipti þeirra á Snapchat að viðkomandi væri 18 ára, en viðurkennir að það hafi sannarlega verið dómgreindarbrestur að senda mynd á samfélagsmiðla aðgang sem hann vissi í raun ekki hver átti. Ekki hefur fengist staðfest hver viðtakandinn var, en afleiðingarnar voru töluverðar. Ég búin að vera meira að minna atvinnulegis í 4 ára að vera það. Átti þó við þú verið ekki fengið að leika eða þú verið bara ekki fengið vinnu? Ég hef unnið í hjáverkum hér og þar fyrir tilstilli vinna á vandamanna og 3 verkefni eða atvinnur hef ég misst eftir ráðningu bara af því ég googlaður í kjálfarið eða svo leiðis. Það fyrsta sem birtist á Google er téð grein í DVF. Þú veist, eins lítið að þetta samfélag er, væri það ekki komið upp á yfirborðið núna ef að ég væri einhver hrotti, þú veist. Eða ef ég væri að senda myndir af mér á grunnskólabönn út allt af því það væri eitthvað sem ég gerði, skilur við. Væri það ekki bara komið upp á yfirborðið núna? Fjallað verður Már Þóri Sæmundssonar í kveik eftir Kastljós og menningu. 400 COVID-sýni hafa verið tekin daglega á Selfossi undanfarið. Sömmulegis hefur sýna taka aukist á Suðurlandsbrauti í Reykjavík eins og smit tölur bera með sér. 86 greindust með smit í gær sem í takti við fjöldan undanfarna daga. Eðli málsins samkvæmt eru langflest þeirra sem eru smituð af COVID á höfuðborgarsvæðinu. En næst flestir eru á Suðurlandi. Þar eru nú 88 skráð smit. Forstjóri Heilbrigðisstofnunar Suðurland segir þessa fjölgun vissulega áhyggjefni en fagnar því að fólk sé duglegt að láta skima sig. Sko, við erum náttúrulega að sjá aukningu á smitum í samfélaginu, bara eins og annars þar á landinu, þannig að við þurfum að bregðast við því og fólk er að bregðast við og er að mæta í sýnatökur. Ég hef náttúrulega áhyggjur af því að við förum að slaka á, bara því að horfa út frá mínu fólki. Ég hérna finna að það mikið álag á starfsmönnum og við höfum ekki endalaust heilbrigðisstarfsfólk til þess að koma til starfa, þannig að við þurfum náttúrulega að mæta því álagi, en ég skil vel að fólk er orðið þreytt en við verðum bara að vera skynsöm. Norðfjarðargöng eru lokuð fyrir almennri umferð eftir að stykki úr loftið þeirra hrundi niður á veginn. Íbúar í Neskaupstað og aðrir austfirðingar þurfa næstu daga að rifja upp kynni við fjallveginn um Oddsskarð. Göngunum var lokað eftir hádegi í gær. Þá höfðu bæði steypuklæðning í loftinu og jarðefni þar fyrir ofan hrunið niður á veginn. Í dag var unnið að því að hreinsa laust efni úr loftinu. Hérna er hrun á smá kafla, þetta er 25 metra kafli. Þetta er við endan á sprautusteypubogum, þar sem að í raun og veru eftir að séð hefði þeir mátt fara örlítið lengra. Aðalega er þetta nú vegna þess að viðlóðun sprautusteypu við þetta rauða karkalag sem er í loftinu er ekki nógu góð og þá hrynur þetta niður. Við höfum lent í þessu svo sem í öðrum göngum, Fáskrúðsfjarðargöngum fyrir nokkrum árum og Svo vorum við að laga Óshlíðargöngin eða Bolungargöngin fyrir 2 árum, alveg samskonuna hér. Þannig þetta er ekki alveg óþekkt en alltaf jafn leiðilt þetta gerist. Á meðan göngin eru lokuð þurfa flestir að aka upp í 600 metra hæð í Oddsskarði og í gegnum gömlu Oddsskarðsgöngin. Þau eru einbreið og engin lýsing í þeim eftir að þau voru tekin úr notkun. Hins vegar verður stærri bílum sem ekki er þorandi að fara í gömlu göngin hleyft í hollum í gegnum þau nýju, sem reyndar eru orðin 4 ára gömul. Ljóst er að þetta ástand mun vara í einhverja daga. Hvað við gerum mikið alveg augnablikjun er ekki ljóst. Við ætlum allafan að setja net hérna til þess að koma í veg fyrir að hrynni niður á veg.
og svo sjáum við til í framhaldinu hvort við förum strax í styrkingarnar eða leiðum sem kannski aðeins að vera í nokkra daga hvort við sjáum einhverja meiri hreyfingu. Norðurlöndin þurfa að bregðast sameiginlega við þegar að vandi eins og heimsfaraldur steðið að. Samkvæmt nýjum skýrsludrögum sem voru kynnt samstarfsráðherrum Norðurlandanna í morgun. Íslenski samstarfsráðherrann segir nauðsynlegt að fyrirtæki og almenningur séu með í að gera Norðurlöndin sjálfbær. Fyrsti þingfundur Norðurlandaráðsþingsins fór fram í dag. Utanríkisráðherra tók þátt í umræðum utanríkismál og sagði breyttar áskoranir auka þörfina á samvinnu í öryggis- og varnarmálum. Loftslagsbreytingar og fjölþáttaógnir á borði netárásir og upplýsingaóreiðu grafa nú undan þeim stöðuleika sem við búum við og ekkert ríki getur eitt og sér tekið á þeim áskorunum. Umræðan í dag snýrist að auki norðurslóðastefnu og samskipti við Kína. Samstarfsráðherrarnir funduðu í morgun og samþykktu meðal annars fjárhagsáætlun samstarfsins en ræddu einnig viðbrögð þegar erfiðleikar á borð við heimsfaraldur steðja að. En í honum varð ferðafrelsi milli landa heft verulega. Það þarf að svona fara í gegnum það hvað fór úrskeiðis í samskiptum og tryggja þau séu opnari. Drög að nýri skýrslu viðbrögðum við faraldrinum voru rætt, en endanleg útgáfa skýrslunar væntanleg síðar í þessum mánuði. Það líka verið að tala þá svona skýrari línur hvernig svona verkaskiptingin ábyrgð samstarfsráðherra og þeir eigi hafa meiri áhrif til þess að halda utanum svona þetta samstarf. Norðurlöndin stefna að því að verða sjálfbært samfélag fyrir árið 2030. Sigurður Ingi segir nána samvinnu nauðsynlega til að ná því marki. Og þess vegna erum við líka að biðla bæði til fyrirtækjana og almennings og áttu reyndar ágætisfund með hérna því samfélagi í dag, svona almanna heilla samfélaginu. Öðruvísi náum þess ekki. Framkvæmd og fjármögnun nýjasta körfuboltavallar Akureyringa er að stórum hluta í höndum sjálfboðaliða. Völlurinn á að heiðra minningu eins ástsælasta körfuboltamanns Akureyrar sem lést langt fyrir aldur fram. Ágúst Herbert Guðmundsson sem lést langt fyrir aldur fram í upphafi ársmarkaði djúp spor í sögu körfuboltaíþróttarinnar á Akureyri. Hann lék með Þór á yngri árum og þjálfaði síðan hjá félaginu til fjölda ára í íþróttahúsinu við Glerárskóla. Þar sem nú verið að gera völl í hans nafni. Hann sem sagt féll frá fyrir aldur fram eftir hetjulega baráttu við MND og við nokkrir félagarnir vildum sem sagt þarna reisa þennan völl á þessum stað. Hann þjálfaði flestar æfingar og spilaði flesta leiki hérna í Glerárskóla og þetta er þetta höfuð við í körfuboltans hérna á Akureyri, Glerárþorpið. Veglegur körfuboltavöllur með áhorfendastúku verður afhentur Akureyrabæ í nafni Ágústs þegar aðstaðan verður fullbúin. Við sem fórum í samstarf við Akureyrabæ sem borga helmingin í vellinum og við erum sem sagt staðið fyrir söfnun fyrir hinum helmingum sem að gengi mjög vel og margir lagt hönd á plóg og einstaklingar, félagsamtök, fyrirtæki og allir verið boðnir og búnir. Hérna eru verktakar að gefa vinnu sína, að gefa mikla afslætti og bara hefur verið frábært að standa í þessu. Guðmundur segir það hafa verið ótrúlega auðvelt að fá fólk í sjálfboðavinnu við framkvæmdina og gaman að sjá hversu góðar viðtökur völlurinn fær. Já, meðan þetta er tilgangurinn að fá sérst fleiri þarna iðkendur, körfuknald iðkendur og í leiðinni halda merkis manns og lofti. Verðlauna ljósmynd nemenda í fjölbrautaskólanum í Ármúla er til sýnis á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Glasgow. Myndin vann til verðlauna í ljósmyndasamkeppni áhrif loftslagsvárinnar. Íris Lilja Jóhansdóttir, nemandi í fjölbraut við Ármúla, hlaut ungmennaverðlaun í Evrópukeppni Climate Change Picks, sem er ljósmyndakeppni á vegum Young Reporters for the Environment. 400,000 ungmenni í 44 löndum tóku þátt. Myndin var verðlaunuð í september. Nú er ljósmyndin á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Glasgow. Íris segir hugmyndin að myndefninu hafa komið fljótt upp í hugann. Ég fekk sem sagt mömmu til að vera fyrirsætu. Hún elskar ís þannig að það var mjög heppilegt að fá hana. Þannig, mjög stolt að ég að vera fyrirsætan. Og hvernig finnst þér að vera með myndina þína á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna? Það er bara ótrúlega mikil heiður og ég er mjög stolt af því. Það er bara frábært. Íris Lilja vann myndina í ljósmynda áfanga við fjölbraut í Ármúla
og heitir mynd hennar Sæt tortíming. Ég held að ungt fólk í dag það tekur þessu mjög alvarlega og hefur sterkar skoðunir þannig að þetta var rosa flott tækifæri til að koma sínum skoðunum framfæri þannig að mjög flott. Í byrjun október var haldið fyrsta kráarkvöld hjúkrunarheimilisins Hlíðar á Akureyri frá því að faraldurinn hófst. Í kvöld gefst þeim sem ekki komust síðast færi á að skemmta sér. Anna Þorbjörg Jónasdóttir, fréttamaður, er stödd á Hlíð og það er eiginlega fyrsta sem við spyrjum að hvernig fer kvöldið af staðanum, Þorbjörg? Það fer bara vel að stað, myndi ég segja. Það komið hérna fullt af fólki og það er hatt að þeima í kvöld, þannig að það er allir með hatt, nema ég kannski. Hljómsveitin Vinir Snorra leikur hér fyrir dansi og hún er hjá mér, hún Ásta sem er viðburðastjóri hérna á Hlíð. Þannig að ef maður viðburðastjóri Hlíð, þá hlýtur hún að vera svolítið mikið fjör yfirleitt hér, eða hvað, Ásta? Jú, vissulega. Við allan að reynum. Það er yfirleitt alveg hellingur að vera hjá okkur og alltaf öðru í sig kannski núna síðast að verða tvö árin. En yfirleitt erum við með þó nokkuð viðburði í hverju mánuði og svona stærri inn á milli yfir allt árið. Og það er ákveðin hefð fyrir svona kráarkvöldi hérna á Hlíð? Já, það hefur verið kráarkvöld hérna síðan kringum 2000 og er náttúrulega með kannski breyttu sniði, orðið í dag, hljómsveitin orðið stærri og náttúrulega var ekkert að vera þegar COVID var sem mest en við erum svona að fara hægt og rólega í gang og bara með aðeins öðru í sig sniði núna. Og góð mæting í kvöld? Það bara mjög fín mæting með að þetta bara lítið brot af heimilinu sem í boði en svo höldum við aftur setna í mánuðinum fyrir hinna. Og Þorbjörg, ekki gott að vera komin aftur á kráarkvöld? Jú, þetta er ágætt, þetta annars skipti. Og hvað svona besta við kráarkvöldin? Músíkin og söngurinn. Þú ert búin að vera að dansa henni kvöld, á að dansa fram eftir kvöldi? Já, þangt þetta er búið. Og þá held ég bara leifum Þorbjörg og hinum að fara að koma sér á dansgólfið og gefum kannski hljómsveitinni smá færi á að láta í sér heyra. Og það var að vita hvernig viðrar á íbúar Hlíðar Akureyringa var að landsmenn á morgun vaxandi síðlega aftum við landið vestanvert og þykknar upp með snjókomu og síðan rigningu síðdegis þurrt, kalt og lengst af hægari vindur fyrir austan. Birta Líf Kristinsdóttir viðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttum. Eva Björk Bindisdóttir sér þær í kvöld. Fótboltamaðurinn Emil Pálsson er vakandi og líðan hans eftir atvikum góð eftir hann lenti í hjartastoppi í leik með Sogndal í Noregi í gær. Við ræðum við Sigfús Gissurarsson hjartalækni hjartavandamál hjá ungu íþróttafólki. Íslenska karlalandsliði handbolta komið saman til æfinga hér á Íslandi. Og tveir íslenskir keppendur stungu sér til sunds á EM í sundi í dag. Í lokin helstu atriði fréttanna. Starfsmenn Eflingar voru í stöðu ótta við fyrirvaralausar uppsagnir og töldu víst að stjórnendur félagsins héldu út í eins konar aftökulista. Þetta stendur í ályktun trúnaðamanna sem birt var stjórnendum Eflingar. Forsætisráðherra segir umræðina á loftslagsráðstefnu í Glasgow snúast aðgerðir ekki aðeins markmið. Þjóðarleiðtogar hafa samþykkt að hætta eyðingu skóga og minnka losun metangass fyrir árið 2030. Þóri Sæmundsson var rísandi stjarna í Þjóðleikhúsinu en fær hvergi vinnu núna fjórum árum eftir kynferðislegar myndsendingar og fréttir af þeim. Hann segist hafa misst vinnu í þrígang eftir að hafa verið googlaður. Norðurlöndin þurfa að fara yfir það sem fór úrskeiðis í samskiptum þeirra í faraldrinum, segir samstarfsráðherra Norðurlanda. Viðbrögðin verða til umræðu á þingi Norðurlandaráðs sem stendur í Kaupmannahöfn. Við verðum hér með næstu fréttir klukkan 10 í kvöld og á sama tíma flytur Kristín Sigurðardóttir ykkur fréttir í útvarpi. Við minnum á að nýjar fréttir eru alltaf á vef okkar rú.is en þessum fréttatíma í lokið. Sæla sinni.